Emwe mubangira ahansi tugurigye. Honarebo Wilson Kajwengye ashoboreire oku omwanya guri eky'obugaiga kitarikwetengyesa kuguza eitaka. Atyo nikwo kuhiga abantu omuri Kiruhura kwejumbira omu kuhinga ngu babaase kwongyera aha ntaasa omu maka gaabo. Ni high value crop, n'ekihingwa ekirikureeta sente kandi kitakutwara eitaka ringi. Beitu Kajwengye ashabire ba members b'ekibiina obutarahuka kuhinga omwani mwingi kandi aha muheru bakaremwa. Reero bagira ngu enjara mpango etemesa enyamwonyo ibiri, kandi obwo bambe n'emwe yaaba neebaasa kukumara. So nikiba kitahikire kujwahukira embibo nyingi okazita omu musiri waaba otaine maani g'okuzireeberera. So okubyara ni kimwe, kwonka okworora ensigo ekakura ekaana n'ekyakabiri. Yaayongyera yaayehanangiriza abantu kutandika kukorera hamwe. Haine otarikwenda mwani gw'okubyara? N'aha bariho aha. Kwonka batari baamemba. Kwonka eki nkikozire ahabw'okwegyesa abantu ngu okukorera hamwe nikukira okukora Ori mukuru w'ekibiina eki, Ashaba Vincent asiimire Hon. Wilson ahabw'obushagiki. Kituteera amatsiko maingi kandi kituteera n'omuhimbo kugira ngu omu bunaku bugufu, ahabw'okuba omuntu ku orikubyara oyeteekateekyera amasharuura. So omu bwire bugufu etari myaka mingi, twaheza kubyara nituza kuba nitusharuura. Ngaruka nsiima Honarebo waitu Mwami Wilson Kazwengye ahabw'okutukunda munonga. Ahabw'okuba ahabwangye nooshusha otaatukunzire kusinga ebyaro ebindi. Chairman w'entebe ya kabiri omuri Rugongi, Sabastiano we ashoboreire abahingi akarungi akari omu kuhinga omwani. Abakiinemu amaani makye muhingire kimwe omwani. Abariire aha sente z'omwani naanye nyinireho kakye sizoni egi. Naanye ntakaziriire munonga. Kwonka naanye nyine ahi naatwire aha kyoma. Ku bambiinyitse omu ofiisi kumbarira akasente niteekateeka ngu naabiihwa. Kwonka hati n'esente zaaba nyingi zaakira omwana ogu naatwara. So abaariire aha sente z'omwanya nibamanya akarungi akarimu. Haza imwe abatakaziriire niinyenda kubashaba ngu mutemu amaani maingi, omwani gwine esente. Na bwanyima y'okutunga omwani, tuhikire ba members abakuhinga omwani kugamba oku barikuza kugureeberera kutunga amasharuura amarungi. Niinyenda kusiima Honarebo Wilson Kajwengye ahabw'okubaasa kutumanya itwe abantu b'ahansi akatugurira omwani ngu tubaase kubaho itwe tushomese abaana baitu tugire entunguuka. Omwani gwangye ogu naatunga eriizooba mbaire naatimbire ebiina naatairemu amasha hati naaruga kugira ngu enjura teera nza kubanza nguteeke ahantu naanahatereerize mbe ningushukira aha maizi. Reero enjura ku eraagwe, ngyende nguteeke omu byanda. Naakwata omwani ndikumanya ebigurimu harimu eby'amaani nikyo kyagyenderera naakwata omwani ahabw'okuba omwani ninza kuguhinga gurugemu sente. Ninsiima Ruhanga ahabwa Honarebo waitu Kajwengye kutuheereza embibo y'omwani. Tikugira ngu niyo y'okubanza kureka turiyo nitwongyeserereza aha zi twine kandi omwani ni cash crop y'eihanga. Gagashakwa Canary Mensah omuri Kiruhura District ahabwa Sky TV. Ag'enshonga.